Wena ingonyama kodwa wena ifuna igama leni. Haleluya. Ngoba ndalibulala nebhere kodwa leni ifuna igama. Haleluya. Ngoba iBhayibheli kwenye ivesi esishumayele ngayo levekupheleyo. uDavide waleqa ingonyama seyibambile itaka lisemlonyeni wafike walikhupha emlonyeni wengonyama itaka legusha. Haleluya. Wayibulala ingonyama. Haleluya. So uDavide waya kule ngonyama ngantoni ngezandla zakhe. Haleluya. Wayibulala ngezandla zakhe. Haleluya. Wayileqa ingonyama ngenyawo zakhe. Haleluya. Ngoku umele noGoliath waqoma hayi leni imfazwe inida ntoni igama. Haleluya. Ayisanidi mina namandla ami ndikuDavide neexperience yami ndikuDavide. Haleluya. Inidi uba ndiye ngantoni ngegama. Haleluya. Ngicela ufundile mama le verse nje izoqhaza kakuhle. Haleluya. Samuel chapter 17 verse 45. Wathi uDavide kumfilisti, wena uza kum unekrele. Wathi uDavide, wena Sathana ndini uza kum namayeza. Haleluya. Wena Sathana ndini uza kum neswabulo. Haleluya. Wena uza kum nemikhonto. Haleluya. Wathi uDavide, wena uza kum nekrele nentshuntsha nomkhonto. Vele nje uba zingabi zininzi. Thamuntu uSathana zininzi ikona aleqa ngazo ntoni umzalwane. Xa ekhangelayo uza ngale namhlanje yohlulakala aqoma kezengele yohlula akayeki. Haleluya. So sukuthi xa ubunehlanga lendawo uqoma liphelile kanti uyekile uthandaza. Haleluya. Yithi noba yiphi indlela ezangayo ndiyathandaza. If ubuzile cawe wancedakala sukuyeka ngenqaba ongekhona kusaphi enkonzweni iya oko because Sathana akazi kuwe lento eyi1. Haleluya. Uza ngenxa zonke ngendawo zonke ngamaxesha onke. Asho ngalo first ngamaxesha linye lothandaza. Afuna mesime ngamaxesha onke kuthini ukuthandaza. Uza ngentshuntshe, uza ngemikhonto, uSathana neminyawo emini inyawo ngalenye imini emi6. Isandla ngasenye imini emi6. Nayimiza amadimoni axhobile for thina. Haleluya. Uthi uDavide, ke mna ndiza kuwe egameni likaYehova. Mna ke ndiza kuwe egameni. Haleluya. Akathi ndiza kuwe ngegama. Uthi ndiza kuwe phi egameni. That's why nenze esanqa kubonakala uba uDavide ungaphakathi phi egameni. Akazali igama libe lapha lo ngaphambili yena ame kule ndawo. Haleluya. Uza engaphakathi phi egameni. Njengomntu nxeze ngemoto ndaweni uza engaphakathi phi emotweni. Haleluya. So umzalwa legama abohlukani. Haleluya. If igama livimba wena uhlukane lavimba. Haleluya. If igama into ephuma ngomlomo kuwo awuhlukane lagama. Haleluya. Uyalibiza. Haleluya. And ulibiza kwakho uYesu wethembisile ubani olibizayo eligama uyoba namandla. Haleluya. Uthembisile siba ubani olibizayo eligama kuwo wohlukana uSathana. Haleluya. Uthembisile uba if ever ubiza eligama kophuma namadimoni. Haleluya. Uthi nawabeka izandla abantu egameni lami. Haleluya. Uthi nababhaptiza abantu phi egameni. Akathi ngegama uthi egameni ngaphakathi. Haleluya. Athi sayovuza uve kamthanazayo umuntu abekisana ukuthi in the name of Jesus. Kuthiwa egameni likaYesu. That means kungaphakathi. Haleluya. Ngale igama likaYesu. Haleluya. So uDavide waba okay. Imfazwe nizikhalele zonke. Iminyaka ndeyazi yonke. Izinto kudala ngidibana nazo. But leli funa uba ndingayi ngokwami ndiye sendingaphakathi egameni. Haleluya. Ndithi noba ndiyanhlitheka kunhlitheke ntoni igama eli ndikulo. Haleluya. So namhlanje ndifuna siqwaye amandla enze uba if wena ulapha kule ndlu ngoku uzazi uba ukho sendlini uphi usegameni. Haleluya. If ever mhlawumbe uthi hayi ndiseKapa ungazi uba ungathi ndiseKapa ngoba abantu besithi nawo baseKapa uthi mina ndisegameni. Haleluya. Enzeba izinto ezenzekela abantu abathi bona baseKapa wena sizawehlele. Haleluya. Wehlele izinto zabantu ezibehlela abantu abaphi abasegameni.
because wena awukho semhlabeni uphi usegameni, awukho sebantwini wena uphi usegameni, awukho sezinkingeni wena uphi usegameni, awukho sematyaleni wena uphi usegameni, awukho sekhulakaleni wena uphi usegameni, awukho semfazweni wena uphi usegameni. Ihlobo lakho lokuhamba indlela yokuphila emhlabeni. Amen. Hallelujah. Amen. So yonke into ofuna yenze uphakula igama. Hallelujah. Amen. Ngoba umuntu ofana njengoPetros owayeyi-fisherman owayeloba, wayethi uPetros nxa lobayo akangene enqanaweni qala, Amen. abe nomnatha apha ngaphakathi, ngeselwandle phakathi aphose umnatha, Amen. engaphandle lunxwemeni abengakwazi uphosa umnatha alobe. Hallelujah. Amen. Because umnatha ubungasebenzi umuntu xa engaphandle, ubusebenza xa umuntu ephi engaphakathi. That's why what does mean sibuleleke ubusuku babephi abesenqanaweni. Hallelujah. Amen. Wafika uYesu because umuntu osempilweni uyamthanda uYesu. Hallelujah. Amen. That is why iBhayibheli usondela even nakubantu abanhliziyo ezijalethekileyo, because umuntu osentweni uyamthanda uThixo. Umuntu ongamfuni uThixo ngumuntu ongenazinto, umuntu ongokozintweni. Hallelujah. Amen. Uthanda abantu abasezintweni. Hallelujah. Amen. Abantu bazifakayo ezintweni. Hallelujah. Abantu abazamayo ngamanye amagama. Hallelujah. Amen. Abantu abangahlelanga nje. Hallelujah. Uthanda abantu abafuna ukwenza. Hallelujah. Amen. Okay, lo muntu uzifaka kwi-business. Hallelujah. Amen. And ungena kule business ngami ngegama lami. Hallelujah. Amen. Akangeni ngokwakho, ungena ngalo igama ebhizinesini. Hallelujah. Amen. Akuncede uThixo. Hallelujah. Amen. That's why nakubo wafika ekuseni pha bantu bona ubusuku bonke okuzibulalela. Wayebaphabe bezama. Hallelujah. Amen. Walokheke kudala nemibone zama. Wakhe nomfose umnatha kweli cala la ngasekunene. Abephosa bafumana inkitha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. iBhayibheli emini bayabe bonke bengaphakathi enqanaweni, walala lapha ngaphakathi enqanaweni yesi bamvuze because babehamba kuye naye ngaye ngaphakathi. Hallelujah. Amen. So ungahamba endleleni phakathi hamba usegameni. Hallelujah. Amen. Ungadibana nezinto mazidiba nawe usegameni. Hallelujah. Amen. Njengomuntu ongumuntu wakomkhulu, bodyguard engena bodyguard uyaziwa ngumuntu wakomkhulu lo. Hallelujah. Amen. That is why amaXhosa adla ngothi xa umuntu emosile athi hayi kaloku andimilisanga ntombi yakomkhulu. Uyayazi uba once wenza ingxaki komkhulu usengxakini. Amen. Hallelujah. Amen. Uyayazi uba once enze into emntwaneni wakomkhulu usengxakini. De nathi ebusuku yasemini noba uphi uyayazi nje usengxakini obviously. Hallelujah. So Amen. masithi nathi kwezethu impilo kobethu bomi siza siba siphi sisegameni. Amen. Aliphathe ngoba ungcwele igama lakho. Unkana ungawufiki. Ubani osegameni uliphatha ngokungcwele ntoni? Igama lenkosi. Hallelujah. Amen. Ubani osegameni uhamba ngokwemithetho yegama. Hallelujah. Amen. Ithi amthetho maliphatha ngokungcwele ntoni? Eligama. Hallelujah. Amen. Umuntu osegameni uyazazi kwa indawo makangene kuzo because ezinye indawo azilifuni igama. Hallelujah. Amen. Abanye abantu abalifuni igama. Hallelujah. Amen. Ezinye imeko zilifuni igama, ezinye indlela zilifuni igama. Hallelujah. Amen. Namhlanje bekwentebo siseringini noSathana every day. Hallelujah. Amen. But masithi nje sikeringi sikwesiyaba singene siphi sisegameni. Hallelujah. Amen. Njengomuntu ecela vele mhlamba angene apha enethwe imvula, uyafana uba ungene emvuleni la. Hallelujah. Amen. Even though aphuma endlini yakhe, even though imvula emedile, but ungene phi emvuleni. That is why amanzi. Hallelujah. Amen. So kuyo yonke indlela azayihamba, indawo azayingena, ungena emanzi. That means uphi usemvuleni. Umuntu awuthi engena lo muntu lo emanzi, umuzi uba ubuhamba emvuleni na. Hallelujah. Amen. Ukube ubutheni nethi. So masibe ngabantu abanjalo nathi sibonakala singabatheni abasegameni. Hallelujah. Amen. Siphefumula lona. Hallelujah. Amen. Ngoba bekuqhuma insango ledli bese ngaphuma sinuka yona bathini. Hallelujah. Amen. So njengoba ngosisegameni masiphume siphefumula lona, masiphume sinuka lona, masiphume sithetha lona, masiphume kubonakala lona, masinako siyakhona kuvele lona. Amen. Makanye sithatha nezafika bone lona. Amen. Hallelujah. Amen. iBhayibheli wathi uYobi, hey ngeba ndimzamile kumbambo
wathi uSathana uYobe ngeba ndizamile ukumcikile nonayo andikwazanga ngoba wena Thixo utheni umbiyele nathi makasibiyele nawo ligameni. Amen. Sibe phakathi kulo. Amen. Haleluya. Amen. Bakhona masabantwana ndisebandleni ndiyakhonza ngoku masibe segameni ngosikhonza ebandleni. Amen. Haleluya. Amen. Masibe kulo igama. Haleluya. Emini nasebusuku. Amen. Masibafakeni abantwana bethu phi egameni. Haleluya. Amen. Masifakeni ifamily phi egameni. Imithandazo yethu mayibephi ayibesegameni. Izicelo zethu zibephi zibesegameni. Iminqweno nenhliziyo yethu ibephi ibesegameni. Sizame siphi sisegameni. Haleluya. Amen. Ngoba ninzo Goliath. Haleluya. Amen. Ananoma wakwayifunda na. Mina yake neva kuthiwa abeBhayibhelini onyana bakaGadi. Haleluya. Amen. Manje onyana bakaGadi, hey, ayo Goliath yedwa baninzi abefana bani noGoliath. Goliath. Baninzi abalingana bani noGoliath. Ebizwa ukuthi amonyana bakaGadi. Amen. Haleluya. Amen. So babebizwa bebabeni ngoba bazingcilimbela. Haleluya. Amen. Ezamafilisti. Amen. Amen. So xa engekho u1 uGoliath owayekhona ngexesha loDavide noFaro wayengekho u1 okanye manize straight kuwe idemon obelibethelo nyapheleyo ayililo lolo idemon etheni elikhoyo into uSathane lekubonisa yona nyapheleyo socinga uyekile kuba ungulolo unyaka wena hlala phi egameni. Haleluya. Amen. Hamba phakula igama. Haleluya. Amen. Sebenza ngalo igama. Haleluya. Amen. Uthi hayi mina amandla osihambele kwami ngandebe ngegama. Haleluya. Amen. Una amandla okuthetha kwami ngithethe ngalo igama. Haleluya. Anamandla noba ndilele phakula ngilele kulo igama. Haleluya. Ngoba abantu bayakwazi ukulala ngomsuka ngasakwazi nokuvuka. Haleluya. Masike silale kulo igama. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba egameni noba uGoliath une-experience yokuba alwe ne-10 yamadoda ngexesha. Nxa fika egameni indoda ibanye bekuDavide mehluli. Amen. Ngoba le ndoda iphi Isegameni. Haleluya. Amen. Ngoba xa ufuna ivesi ezingentla uyafumaniseka kubhalwe pha uGoliath uqhelele umelana namadoda ayi-10 ngexesha eyi-1. Amen. Awehlule ngesabile eyi-1 awehlule. Ngoku umele inkwenkwana encinci yomSirayeli enguDavide waqoma yabona le zinqunqa linike intaka zitye. Haleluya. Kanti leli nkwenkwana iphi isegameni ayikho semfazweni iphi isegameni ayikho semhlabeni iphi isegameni ayikho semfazweni iphi isegameni ayikho kwaSawule iphi isegameni ayikho kumkhosi wakwaSirayeli iphi isegameni ayikho semkhosini wokulwa iphi isegameni lendoda. Haleluya. Amen. Masizilwe zonke izimpipha sizilwe siphi sisegameni. Noba sifuna imali noma sifuna imisebenzi masifune sikulu igama. Haleluya. Amen. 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 Ngoba nithi abantu pha nisho napha kwemsebenzini abantu abasemasayitini abanelungelo abanexesha loba bahlale neclient okanye nabaqesi balondawo. Haleluya. Amen. Kodwa uhlelo loba iye abandiyi umuntu ohambayo uyothwe eKapa ndokhangela izimali. Yawuthi office ngeoffice futhi okona izikhangela izimali. Bonke wayebakhona kodwa batheni bahleli. Xa ndibuza nina nithena ikhangela imali yekona niyafana nje nami kanti bayoyika. Haleluya. Amen. Moya kunoba if yabhaqa intoba ngabo abayile eKapa of expose company ba imali ayizisi baqoshwe. Haleluya. Amen. Mna ndithe isiyeKapa leziqomba yandizazi uba mna ndisegameni. And le boss ayiziva ngabanye abantu bathi eKapa izowufa bangamba. Boss ndivile imali awuyisi but ayifuni yona. Amen. Haleluya. Amen. Nayo shopha eofisini yayo ngokwami because andiyoyiki. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba ingxaki ndiyiphi ndisegameni. Ngoku ndatyhilakale into bakanene bona abantu abasindiswanga. Haleluya. Amen. Bagxoshwe ngobenjalo besoyika ke ngoku. Amen. Abaphangeli xa namhlanje. Amen. Haleluya. Amen. Kuphangela thina abantu baphi Basegameni. basegameni. Amen. Haleluya. Amen. So umuntu osegameni uthi uPawulos ningabuye nibanjwe idyoko yentoni yobukhobo. Ake ngokuyena kweso aninikwanga umoya wobugwalo kuze nibuye nothini noyike ninike umoya wobukhoka. Haleluya. Amen.
belikhwesonye ibhuti wayekhona ngokuyasithatha apha enkonzweni basefemelini yam ngiyomlandela intapaka xa sibuyayo uthi yeni noma kudala waqhuba ndithi hayi ndiyaqala uthi hayi anoqhuba kanje kodwa ndiyaqala ndithi uthi yenzini noma kudala ndiqhuba uthi ilayisensi yakhe nemnyama ngabonayo ndithi anayo kwayona haleluya Amen. uthi hayi kucacile nesibindi Amen. ngaba ngaphakathi kumndithi kaloku thina sinikanga umoya wokubhala bathini sibuye soyike haleluya Amen. sihamba de sihamba siphi sisegameni so namhlanje ngizowunika lo mhlathi lo ukuthi uhlala utye uwazi uyiqonde uunderstand uba umuntu osuka obheka eAmerica uhamba ngantoni nge-aeroplane uhamba phi ese-aeroplanini umuntu ophila apha emhlabeni apha eKapa omunye yamaxhoseni emane ebuya makahambe ephi esegabeni haleluya Amen. umuntu ophila kwesayisi ekwenzeka zonke izinto kuye kule khayisha abakwenza zonke izinto makahambe ephi esegameni athanda ifamily yakhe yokayiqusheke phi egameni njengesikhukukazi sifihla amantshontsho ukhethe haleluya Amen. bathalana bafake phi egameni Amen. uba igama bekuthiwa yiparachute ngezinto masihlale sifly kwizwe lomoya sifly singaphakathi kulo igama haleluya Amen. because iparachute iyakwazi ihambe phezulu but ihambe idibana nezinto okanye inqwelo ntaka iyakwazi ihamba phezulu but ihambe idibana nezinto haleluya Amen. okanye inqawe iyakwazi ihamba emanzini ihambe idibana nezinto haleluya okanye mayithi imoto yakwazi ihamba endleleni ihambe idibana nezinto but mazidibane nawe izinto uphi usegameni haleluya Amen. haleluya amen Amen. the reason why kwakume uGoliath omkhulu kume uDavid omncinci kungenxa abathina siyakwazi ukufacana nezinto ezingaphezulu kunathi Amen. amen Amen. siyakwazi ukudibana ngakuboma hayi le inkulu ingangentaba kunami haleluya Amen. and ndiyaba ngayinceda kanjani ngingayiqoba kanjani ngoba Amen. namhlanje ndifuna iqhinga ndifuna icebo elokuthi yiya kuye uphi usegameni uThixo uyazibonela long as upha egameni uThixo akaxaba Amen. zinganzima izinto kubantu kodwa uThixo akaxaba haleluya Amen. wathi uSara ekesa phaka Abraham kufika ingelosi wathi ikhona na into emnqabela na uThixo haleluya Amen. wathi Yesu kubantu akunakwenzeka kodwa kuThixo kunako ukwenzeka haleluya Amen. kanti Yesu uveza abantu abasegameni ukuba banako ukuzenza zonke izinto ngalo intoni igama haleluya Amen. iBhayibheli likacelile tu abegameni lami haleluya Amen. so xa ucela into suba ngathi uthatha lento kuba ufuna lena haleluya Amen. Daddy. ngolo hlobo uyathenga Amen. kanti iBhayibheli ithe abantu mabathenge noba bengenayo imali wena nxa ufuna into ufaka lena ufuna lena no ayami kanjalo Amen. Daddy. thatha igama ube kulo Amen. uyongena nalo uzuphume nalento ifunayo haleluya Amen. ngoba oBheniko bangene emlweni benalo igama Amen. zange bafaka igama bese bayabuya bona haleluya Amen. bangena besegameni baphinde baphuma besegameni but xa ephumayo wathi kumkani makukhonze uThixo walamadoda kuzizwe zonke ndiziphethe Amen. babuye nevictory haleluya Amen. wabuya kumkani wathi Daniel ingabe uThixo ukusindisile na ezingonyameni azikulumanga na wathi phila ngona phakathi kumkani Amen. haleluya Amen. kanti uDaniel ngokubuya nevictory bayingonyama nazo azikwazi ukumtya umuntu ophi osegameni haleluya Amen. oAbheniko babuye nevictory ethi umuntu noba ngafaka emlilweni as long as egameni akazutsha wamukunye uDavid noGoliath esegameni wamehlula uGoliath haleluya Amen. amen Amen. haleluya Amen. so xa usegameni sendaweni esafe haleluya Amen. xa usegameni ufana njengoPetros owasephakathi naphakathi etrongweni sebotshiwe kwayena sekuvawe namacango kube segameni wathi neba kufika ingelosi eyaqonda uba ingani igama laseKhanani njengenkwenkwana ethi ikhangele eziphawuliwe zakwayo ithi nansi igusha lasekhaya ifike ikhuwe phambi kwezinye uPetros wangena etrongweni yafika ingelosi yayomkhupha igate
sakuvulekela ngokwazi. Amen. Because lokhu uzigama kusazi iPetros. Amen. Ngopetros sebengile etrongweni zavala ngabantu igate. Ngoku ufike umuntu wakho wabogama oyingelosi waphuma uPetros ephi sasegameni. IBhayibheli yayingekho iglobe sasingekho isibane kodwa bakufika umuntu wabologama oyingelosi bakhanye etrongweni. Amen. Kanti ufike igama uqobo. Hallelujah. Amen. Waphuma uPetros sehamba ephi ke ngoku esegameni saqoba ingcango zensimbi zetronga sizukwazi ukufalela igama savuleka. Haleluya. Izithato ihamba kuzo wengena navigator wengazinayina prayer but igama lam director wayofika eprayer abe qhutyela khona ngoba uphi usegameni. Haleluya. Amen. Savuleka ingcango zensimbi singafaka Thixo. Haleluya. Ngoba kuthi igama. Haleluya. Avuleka amacango ngisho lo Paulus ngalani bebanziwe iBhayibheli kwaze kwanyika mana umhlaba because abantu batheni basegameni and bayanqula bayathandaza baphi basegameni. Haleluya. Babiza eligama. Haleluya because bakulo. Haleluya. Amen. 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 Umhlaba waqoma asikwazi unyamezela masincancazele because kukho igama kule trongo namhlanje. Haleluya. Saqoma ingcango zetrongo masincancazele zivuleke buphela namhlanje kutheni kukho igama kule trongo. Haleluya. noGoliath waqoma nizokwazi uma wahliswa lelitshele kwenkane encinci because kutheni ukugama namhlanje empini. Haleluya. Abakhulu abakaDavide babhekela umva because igama liye phambili. Haleluya. Uyise uYese akaye emfazweni. Haleluya. Kwaye umuntu onegama nguDavide. Haleluya. Kanti uDavide uyazazi uyaphumelela because uphi usegameni. Haleluya. Amen. waJogoya wadelela kanti udele umuntu angamaziba uphi usegameni. Wande umuntu atsala isilingi esegameni samehlula isilingi. Amen. Haleluya. Amen. Ilitye uDavide wabetha ngalo ilitye lokubuyela intaka. Amen. Ayilo litye elokubuyela isikole lasibethwayo. Haleluya. Ilitye nje lifaka esilingini utsale. Amen. Labetha kahlanga amadolo because kaloku usegameni. Haleluya. Amen. Kulapho khona ufuna ungaphikisani nabantu because usegameni. Haleluya. Kulapho ufuna ungalwi imfazi esitratweni because usegameni. Kulapho ufuna khona ungaboni into yokuhleka kuze because usegameni. Kulapho ufuna ungamubutha khona because uphi usegameni. Kulapho ungamiya mbuthane bagqe because usegameni. Amen. Akumkani bathi ngophila emhlabeni. Amen. Haleluya. Amen. Apha egameni kukhona ubungcwele. Apha egameni kukhona ukunyaniseka. Apha egameni kukhona ukuthembeka. Apha egameni kukhona ukuthobeka. Apha egameni kukhona inyaniso. Apha egameni kukhona uthando. Apha egameni kukhona ukweyisa. Apha egameni kukhona isiqhamo somoya engcwele. Apha egameni kukhona intembeko. Apha egameni kukhona ubugoqa bukaThixo. Apha egameni kukhona uloyiso. Apha egameni kukhona indumiso. Apha egameni kukhona umthandazo weligama. Amen. Hallelujah. Amen. Senzovala. Amen. IBhayibheli yathi nebele lifike kubafundi bakaThixo bakaYesu apha kuTestamente entsha. Kodwa hey, makasibabambe nawo sasibabizile ecaleni. Amen. Yahlala imeeting babekwa. Kodwa bapostile sinibizile kwakho amadoda ayenxibe kanje kamkanye kanye. Hallelujah. Amen. Into sinibizele le meeting. Ningashumayela nini? Ningazihamba zonke njani ningaze niphinde nibize eligama kulomhlaba. Amen. Haleluya. Amen. Into ebeyilwa ileba athi umpostile umfundisi umzalwane ethanda athethe segameni. Amen. Because bayayazi umuntu osegameni nobungozi emphakathini. Amen. Haleluya. Amen. Umuntu osegameni uyamonakalisa umuntu wakaSathane. Amen. Haleluya. Amen. Umuntu osegameni izithunywa kaSathane ziyatsha. Haleluya. Amen. Umuntu osegameni wonakalisa emkhathini, wonakalisa egwadane, wonakalisa ehlayeni uzibona benkade ngithanda ngabantu abasandithandi. Amen. Haleluya. Amen. Benkade notshomi abaninzi ngoba basangena. Amen. Haleluya. Amen. Kanti uSathane ubona uba uphi ngoku Usegameni. usegameni. Haleluya. Amen. Umuntu osegameni uba namandla noba kade mncinci. Umuntu osegameni uba noloyiso noba kayethelekile. Amen. Haleluya. Amen.
umuntu osegameni ngehlulakala. Hallelujah. Amen. Wathi uPaulos wathi I can do all things. Wanako konke ukuzenza zonke izinto ngayo uYesu. Kanti uchaza ntoni? Igama. Hallelujah. Amen. Because uPaulos akadibenanga ubuso ngobuso, inyama nenyama noYesu. UPaulos udibena ntoni? Negama. Wangena kulo, wahamba ngalo, wahlala kulo mihla yonke. Hallelujah. Amen. Igama likaYesu. Amen. Hallelujah. Amen. Wathi ngamkaYesu ngisiya nomthatheli ongumoya oyingcwele. Wathi unicela ucele niphike ngoku egameni lami. Ngomoya ongcwele uyafana njenge-airtime elapha efonini yakho engapheliyo ehleli. Hallelujah. So xa ngoku umoya ongcwele ekhona ephile ngaphandle kunawe, unguthixo lomoya ongcwele lapha kuwe, but wena hlala phi? Egameni. Kulo mzimba ubiyele intoni? Ligama. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Umuntu uba ngabe uphuma phandle umoshe amapolisa once aliqi amapolisa ngaveni, awusazi noba khona amapolisa la veni, noba kwizikoli, noba kukhona ntoni, waye uligila veni unetyala sowudika indlela. Hallelujah. Amen. Ngoba kaloku kuza ntoni? Iveni. Nakusathane nxa usiza umzalwane, is-ID iphela iBhayibhile, is-ID yakazothandaza, is-ID akwazothandaza, is-ID rekho. As long as umzalwane wonke wasindiswa usegameni uSathane uyayazi. Hallelujah. Amen. Emhlabeni wokugcwele kakhulu ngabantu. Waye uThixo, hayi emhlabeni ngabe umgqali na umkhonzi wami. Wamazi ngqo uSathane ba uthela koyonke umuntu. Amen. Ngenye imini abafana onyana awuthi onyana abasikheva babekele izandla amadimoni. Athi amadimoni siyamazi ke uPetros, siyamazi uPaulos noYesu futhi siyamazi. Nini ngoba njengo. Amen. Kanti ababalwayo ngabantu abaphi? Abasegameni. Ababiza igama bengekho kulo, bahlasela ngamadimoni, bahlakaza, bakrasela nempande because baphi? Abekho egameni. Hallelujah. Amen. Masiyenze senza siphi? Sisegameni. Hallelujah. Amen. Khona abantu bangalawulekile ecomplexini basiphangela khona. Abaringqolayo balule ubusuku bonke. Babizela amapolisa, babizela iambulance, babizela iambulance abancedakali. Le video la befoni nami kule phone le iSamsung zambuza usiyavuka ngasiphendula balwa oko. Hallelujah. Amen. Uba kwakhona mbathile bathi cwaka. Hallelujah. Amen. Uthi wabuza umfana phethe uba abanqokhona bavele bathi hayi mina umfundisi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Segameni. Amen. Hallelujah. Amen. Ngibongela abantu basiphakameni. Ngibongile losi alikho. Alikho igama elihle njenga. Alikho igama